Hello viewers, welcome back kuri ase. Aji toh ekta mon dukh khobor biya laga video loi na ase. Maiki bimar hoi kene mon te, ami khan mon te bimar napai etu nimite Sonari te jaise, Sonari te ahina ase, ete PB Hospital, PB Hospital te ahi kena ase Sonari te. To bimar toh paisile, operation kuribo koi kena mon dukh kuri ase yate Sonari te. Hospital ekdam bhal ase, Sonari laga hospital toh. To moi hospital khan sob dikhai dibo, ekdam bhal ase jaga. Assam te toh hospital kiman ase? Ekdam bhal ase de. Facilities aro kinaka serve kuribo bimar pichal te ekdam bhal para tai khan sai ase. Etu ase PB Hospital. Etu notun notun ase. Etu hospital tu hoile apni khan ahibole mon thakise koile, mon para ahe time te, etu Seven Sister Hostel ba, hotel ba, 2 kilometer nishina jai kena, etu sida ja time te right side te pabo. Right side te jaise koile, yate para jaise koile, eni sida jai jaile hospital toh pai ase. Etu ase. Assam jaga bhal howa nishina. Aman jaga te bi bhal hoile kiman bhal na. Bimar bi napa nimite aha ase. Etu ase hospital, PB Hospital. Security room. Moi alak nimite dikha nohoi. Hospital etu bhal ase de, notun hospital ase koi kena dikhai dia ase. Moi toh bimar loi kena aha, operation kuribo koa nimite admit kuri na thaka para etu ase. Etu hospital eneka ase koi kena dikhai di ase. Moi toh operation case te ahi kena mon dukh te bohi ase, apni khan prayer te modot kuri dibi de koi kena janai di ase. Etu ase. Ekdam bhal hospital ase etu. Facilities khan bi ekdam bhal ase etu khan. Moi khan laga cabin opor te ase. Etu ase moi la cabin room. Etu ase moi khan pichal. Sister khan la duty etu jaga ase, ekdam bhal ase. পইচা? আমাৰতো দেখিয়ে পোৱা নাই। Aro notun banai ase etu opor te. অ, এইটো লৈ আছে ফটো। Sai thakibi aro notun ase koile moi la channel te subscribe kuri dibi, like, share kuribo napahoribi aro moikhan tu operation case te ase de koina janai di ase, etu pray kura te modot kuri dibi de, viewers khan ke janai di ase. Thank you.